Leba! ¡Pero vos sos loco, viste! Che, escuchame una cosa. ¿Por qué ustedes los murciélagos duermen así, cabeza abajo? Che, ¿te llegan más las ideas a la cabeza? Che, ¿tenés idea o no tenés idea? Contestame. Che. No tenía idea de nada este. Sí, hola jefe. El plan está en marcha. El barco va en camino. Perfecto, Ricardo. Toma ubicación para iniciar la fase 2. Bueno. No, déjame, me quiero matar, soltame, me tiro por vos. Soy Dogor. Uy. ¿Qué haces, boludo? Tranquilízate, boludo. No, salí. Vení acá, quedate acá, boludo. ¿Eh? ¿Qué hacen ustedes acá, vete? ¿No ves que este es así como el crucero del amor, vete? Vamos para el camarote, che. Espera un cachito que todavía no hizo efecto, vete. En este barquito solo viajan parejitas. Vos te lo comes a Gregory. No, boludo. ¿Y entonces qué es lo que pasa, vete? Hola, vengo a aclarar las cosas. Bueno, te cuento, mirá. Resulta que... Uy, no, che, se va el barco. Se va. ¿Y ahora qué hacemos? Apúrate, boludo. Dale. Ahí está, boludo. Todo por no querer garpar tres pasajes de mierda, boludo. Che, pero... no entiendo, vete. ¿Qué vinieron a hacer al Titanic? Lo que pasa es que el gordo tiene mal de amores, boludo. Dale, contá, boludo. Uy, pero me da vergüenza. ¿Por qué, vete? Porque me van a cargar. ¿Te conviene contar? Bueno, resulta que el otro día yo estaba con... Gregory. ¿Qué, Panchita? Mis papás se fueron de viaje y estoy sola en casa. Sí, sí, me acuerdo. Me lo dijiste ayer y anteayer. Y la semana pasada también me lo dijiste, ¿te acordás? Es que ya hace algunos meses que salimos. Y pensaba que sería lindo si te quedas esta noche conmigo. ¿Está mal? No, no, está muy bien, Panchita. Pero lo que pasa es que hoy no puedo. Porque tengo que... Gregory, mira lo que tengo. ¿Y esa llave? Una amiga me prestó el departamento por unas horas. Si vamos después de la peli, ¿está mal? No, pero ¿y si vamos mejor otro día? Porque... Gregory. ¿Qué, Panchita? Tengo una tarjeta para ir gratis al telo de acá a la vuelta. ¿Está mal? Pero, boludo, las minas son como las chapas, boludo. Si no, las clavas se vuelan, ¿entendés cómo es, boludo? Esperá, déjalo seguir contando el cuento, vete. ¿Y después? Entonces yo... ¿Qué tarde que es? Otra vez la dejé a Panchita esperando. Hola, preciosa. Siempre me has parecido una muchacha encantadora, tú sabes. ¿Qué te parece si tú y yo pasamos un tiempo juntos en el crucero romántico? Oh, sí, romántico. Ah, ya entendí, vete. Vos viniste a recuperar a la piba, vete. Soy muy perspicaz. Escucha, Caimá, boludo. ¿Cuánto falta? Ya termina, contá, dale, contá. Entonces yo fui a buscarla a su camarote. Uy. Hola, Panchita. ¿Qué haces acá, Gregory? Vine para decirte algo muy importante. ¿Puedo pasar? Sí, pasa. ¿Qué me quieres decir, Gregory? Que... yo ya estoy listo para que lo hagamos. ¿En serio? ¿Y si lo hacemos ahora, está mal? Supongo que no. Hagámoslo de una vez. Oh, ¿pero qué está sucediendo aquí? ¿Qué haces con este sujeto? Lo estaba dibujando, ¿está mal? ¡Oh, claro que sí!
Esos trazos no son los adecuados para un retrato hiperrealista, ¿tú sabes? Pero quedó re lindo. Tú te callas. Solo eres un pobre diablo entrado en carnes. Ahora ella es solo mía, ¿comprendes? Oh, sí, solo mía. Decía algo, Panchita. Si le pongo un marco verde, ¿está mal? Oh, vamos. Ya vete antes de que llame a seguridad. Y tú eres una mujerzuela, ¿tú sabes? Lárgate de aquí. Che, Gregory. Pero ponele onda, dale. Vos siempre le pones onda, ¿no te acordás? Ponele onda, dale. Hoy no puedo, déjenme solo. Mi vida no tiene sentido sin ella. ¿Vos sos un gordo seducido y abandonado? Ánimo, gordito, que todo se va a arreglar de a poquito. Ay, vos porque no entendés nada, nena. La perdí, ¿entendés? La perdí para siempre. Yo me tiro. Me tiro por vos. Pará, boludo. Pero vos sos loco, ¿viste? ¿Cómo te vas a tirar por esa tilinga que no vale dos mangos, viste? Ah, ¿cómo andas, Panchita? ¿Todo bien? ¿Me perdonas? Yo te quiero a vos. ¿Está mal? ¡Soy el rey del mundo! ¡Bájate de ahí, viste! ¡Soy el rey del mundo! Cuidado, boludo, a ver si todavía te cae, boludo. Tranquilo, chicos. Siento que a partir de ahora nada malo puede pasar. Señor capitán, el radar muestra que nos aproximamos rápidamente a un kilo de helado. Al parecer es de vainilla y tramontana, señor. La colisión es inminente. Sí, yo soy tu vieja en tanga, tómatela. Pero capitán... ¡Tómatela, te dije! Pelotudo. ¡Un cagamo, boludo! ¡Se hunde el barco, boludo! No panda el cúnico. Rápido, loco. A los botes salvavidas, loco. La mujer y los niños primero. Una monedita para el salvataje, loco. No hay tiempo para eso, tú sabes. Quítate de mi camino. Oh, sí, de mi camino. Oh, maldición. Suban, boludos. Rápido, abuelito. Subí al botecito. Gracias, nena. Rápido, vete. Ahí está, vete. Vení, vení por acá, vení. Vení vos también, dale, vení. Dale, chabón. No te preocupes, Panchita. Todo va a estar bien. Ok. Uy, qué fría que está el agua. No aguanto más. Pero, boludo, ¿qué decís, boludo? Si estamos en el Caribe, el agua parece medio de lo caliente que está, boludo. Ah. Bueno, che, déjense de pavada y piensen algo así como para salvarnos del naufragio, ¿viste? ¿Te pensás que nos vamos a quedar acá todo el día en el agua, viste? ¿No? Bueno, mirá. Allá hay una isla, mirá. Es una isla misteriosa, mirá. ¡Oh! Podríamos ir todos nadando, así nos salvamos. Me parece una idea diferente y nadadora. Che, Valentina, ¿vos te mandás? ¡Sí! ¡Vamos a la isla de los Whitties! Entonces vamos. ¡Vamos, boludo! ¡Loca la isla! Ya, llegamos sanos y salvos, mirá. ¡Llegamos vivitos y coleando! ¡Alta playa, loco! Con palmera y toda la joda, loco. ¿Y si nos tomamos unas merecidas vacaciones? Nada de eso, ¿viste? Uy, ¿qué pasa, viejo? ¿Por qué decís eso? Sí, mira, ¿viste? Yo te voy a explicar cómo es la matriz, ¿viste? Nosotros somos así como los personajes de Lost, ¿viste? ¿De quién, boludo? De Lost, ¿viste? Tenemos que sobrevivir en la isla, ¿viste? ¡I will survive! ¡I will survive! ¡Hey! Yo me quiero ir a mi casa. ¿Está mal? Ustedes tienen olor a chivo. ¡Mancate la baranda, boluda! En esta isla desierta no venden desodorante, boluda. ¿Entendés cómo es, boluda? ¡Allá venden! Yo quiero una bolilla, ¿viste? Yo quiero unas presto barbas para afeitarme las nalgas. Che, viejo. Pero vos cómo sabés que somos los personajes de Lost. Porque me lo dijo la isla, ¿viste?
esta es la isla de Gilligan. No, viste. Esta es la isla de los Robinson. Pero cachito, viste. Esta es la isla de los monos. Tampoco, viste. Esta isla es más jodida, viste. Porque esta isla es... ¡Guaba! ¡Es la isla de la fantasía! ¡Bienvenidos, amigos! ¿Qué te quiere, boludo? ¿Que la isla de la fantasía de qué, boludo? El avión, el avión. Buenas tardes, acá es la isla de Lost. No, no, acá no es. Andate, anda. Pero aguarden, nosotros somos... Nos vemos. ¿Qué es esa cosa enorme y negra? Es mi vieja, loco. ¿Sabés cómo te cambia el cuerpo después de tener 8 pibes, loco? Una monedita para la lipo, loco. No, yo me refería a la cosa negra que salió entre los árboles. Es el monstruo de la isla, ¿viste? Y es controlado por los otros, ¿viste? ¿Qué otro, boludo? ¿Otro de qué, boludo? Los hostiles, ¿viste? ¿Eh, boludo? Hostiles. ¿Eso quién es, boludo? ¿Y yo qué sé, ¿viste? Yo no me conozco a todos los isleños de la isla, ¿viste? Es el monstruo. No, loco. ¿Qué monstruo ni monstruo, loco? Son mis tripas, loco. Tengo un hambre, loco. Yo de chico era tan pobre que no me comía ni las heces, loco. ¿Y si vamos a comer comida? Bueno, dale. Me parece una muy buena idea comer comida, pero no tenemos nada para comer. ¿Qué hacemos? Llamemos al delivery y nos traiga unas empanaditas. Puede ser, ¿viste? Vamos a pedir al repulgue retorcido, ¿viste? ¿Y vos de qué querés? Yo quiero de polenta con pajarito. A mí no me gustan las empanadas. ¿Está mal? Che, ¿cómo echa la pelota vos con tu caprichito, viste? Está bien, pidame una pizza, viste. Pasame un cospel. Llamá, dale, llamá. Dale que me pica el bagre, me pica. Pedime una porción de faena, boludo. Ahí llama, viste. ¿Qué es lo que pasa, viste? Uy, mirá, es el monstruo, mirá. El monstruo de la isla, mirá. ¿Y viene para acá? ¡Corran, loco, corran! Son unos cagones, boludo. Uy, Matías, salí de ahí, rápido. Pero toma, bicho, boludo. Mirá, es el oso karateka, mirá. Dale, bailá. Panza llena, corazón contento, loco. Una monedita para el asador, loco. Che, qué rico que estaba el osito, viste. Gregory, ¿querés ir a caminar por la playa? Bueno, dale. ¿Y si nadamos un ratito, está mal? Uy, pero dicen que después de comer no, porque... No sé, dicen que no conviene nadar. Bueno, está bien. Mejor volvemos con los chicos, porque... ¡Uy! ¡Dios, laden en hangrun y fucking! ¡Pero que te han sido en puter! ¡Y ni creo en hangrun! ¡Er tal en put que me estás con! ¡Puchi adre fucking! ¡Ur, saludor! ¡Drer! ¡Chacho va! ¡Chacho! ¡Chacho va! ¡Chacho! ¡Chacho viene, boludo! ¡Ho, uy, qué chistoso, boludo! Bueno, no te enojes. Vení a jugar vos también, vení. A mí no me gusta jugar a las cartas. ¿Está mal? Si vos no jugás a las cartas, vienen los hostiles, viste, y te llevan, viste. ¿Quién? Los hostiles, viste. Hostiles. Pero yo lo decía en joda, viste. ¡Vos son los hostiles! ¡Vos son los hostiles! Uy, la cosa se puso fea. Salí, soltame, salí. ¿Qué haces? ¿Qué me agarra, boludo? Uy. ¡Soltá, loco! ¡Alejo! ¡Me tocaron el culo! ¡Sácale tu sucia mano de encima, Gile! Buenas noches. ¿Y este qué hace acá, vete? Vine a buscar al gordito para la ofrenda. ¿Qué ofrenda, boludo? ¿De qué habla, boludo? ¿De qué carajo está hablando, boludo? Lo vamos a entregar en sacrificio.
llévenselo. Uy, no, pará. Déjenme, uy. Che, pero entonces, ¿vos de qué la jugás? Yo soy el líder de los que ustedes llaman los hostiles. Ahora son mis prisioneros. Lo cagué. Ah, con razón, viste. Por eso vos viniste y... Che, si vamos para la pieza, viste. No, déjame. Toma, come pancito, come. Un ratito, viste. Che, ¿quieren ir a dar una vuelta en catamarán? Ah, puede ser, viste, ahí está. Bueno. Ahí está, viste. Yo también quiero. Igual que yo. Tomen, acá les dejo unos boletos gratis. Métanle porque ya sale. Entonces vamos yendo. ¡Sí! Vamos, vete. Dale. Ah, loco, ahora que me acuerdo, loco, cuando yo estaba laburando. ¿Te limpio el vidrio, loco? No, deja, pibe. Dale, loco. Te saco la caca de pájaro, loco. Una monedita para limpiar los vidrios, loco. Bueno, toma. Seducila y llévatela para el barco, ¿me entendiste? Dale por hecho. Todo esto fue una sucia treta. Sí, y ustedes cayeron como chorlitos. Che ratón, vení. ¿Qué pasa? ¿Qué querés? Toma este detonador y si se pasan de vivo, activa la bomba, ¿entendiste? Sí, dame el aparato. Pero no me cagues. ¿Pero cómo te voy a cagar? ¡Dame el aparato! Enciérrenlo en la jaula. Pero vos qué te pensás, que somos canarios, ¿viste? No. El ratón me cagó. Vuelvan para acá ahora mismo. Tus amiguitos te dejaron solito. Decinos dónde se llevaron al gordo Gregory, boludo. Habla. Ya es demasiado tarde. No pueden hacer nada. Entonces te cago atropada. Uy, ¿dónde está Tarzán cuando se lo necesita? Chita, ¿sos vos? Che, boludo, llevemos a este tipo a sacrificio ese que no sé qué mierda, boludo, y lo cambiamos para el gordo, boludo. ¡Puede ser, loco! No, ustedes no pueden hacer eso. Eso es lo que vos te pensás, Gil. Yo soy el único que sabe los secretos de la isla. Yo puedo ayudarlos a escapar. ¿Ustedes quieren irse de acá o no? No, viste. No, loco. No. Sí. No, boludo. ¿A qué hora? No. Yo me quiero quedar. ¿Y usted? Me cagaron. Dale, camina, boludo. ¡Alejo! ¡Es el humo negro! ¡Vos sos el monstruo de los...! ¡Rajemos, boludo! ¡Zafamos justito, loco! Sí, pero ¿dónde estamos, vete? Mirá, ahí está Gregory, mirá. Che, Valentina, ¿y si rescatamos a Gregory? ¡Y vamos a liberarlo! Cará, vete, espérate. Guarda que vienen los monstruos, vete. Mirá, el monstruo es Don King, mirá. ¿Cómo lo agrandó la fama este tipo, boludo? Linda noche para hacer un asadito, Mierda, otra vez se me quemaron las achuras. Puta re loco, boludo. ¿Qué Don King de qué, boludo? Este Don King, boludo, es un boludo, boludo. ¿Y ahora qué pasa, vete? ¡Ahí viene otro monstruito! Godzilla, mirá, Godzilla. Y está más agrandado que calzón de gorda, viste. Cuento chiste ahora yo. ¡Haceme un morcipán! ¡Tómatela! ¿Quién te conoce a vos? Yo soy el mejor del mundo. Vos no le ganaste a nadie. No existí. ¡Te fuiste al carajo! ¡Uy, gracias, Carlitos! ¡Me salvaste! Bueno, vení. Ahora tenemos que escapar antes de que se dé cuenta, vení. ¡Vamos, dale! ¡Listo! ¡He terminado, Wilson! ¡Finalmente podremos volver a casa! ¡Correte, Gil! ¿Pero qué hacen? ¿Quiénes son ustedes? Otro día te cuento, vete. Che, Tom Ha, mirá. Tengo un roller acá, mirá. Te lo dejo por si te querés sacar otra muela. Bueno, chao. ¡Vámonos, boludo! ¡No, esperen! ¡Wilson! Bueno. ¿Qué hace? ¡Dale! Hola, jefe. Se escaparon de la isla. Pero mirá que sos pelotudo, Ricardo, ¿eh? Ya sabes lo que tenés que hacer. Me cago.
loco. Desapareció, boludo. Esto es cosa de mandinga, ¿viste? No, no. Ahí está la isla, mirá. Gregory, ¿qué te parece si...? Uy, ahora no puedo, Panchita. Tengo que ir a remar con los chicos. ¿Y por qué te dicen Wilson? Y así, Panchita y Wilson comienzan una bonita relación. ¿Cómo? ¿Y Wilson? ¿Y yo qué? Vos vas a entrar en un pozo depresivo y vas a engordar como 35 kilos. Pero eso es parte de otra historia. Uy, yo me tiro. Tonto.